Ирд хъуыдытӕ, цымыдисаг райхалинаг фарстатӕ ӕмӕ егъау проекттӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕуы ӕрыгон иртасджыты конкурс «Ступень в науку». Архайджыты нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы. Ацы аз хуыздӕр суӕвыныл тох кӕнынц 350 адӕймаджы. Равзарӕн ис ӕртӕ къабазӕй – наукон-техникон, гуманитарон ӕмӕ информацион технологитӕ. Сӕ куыстытӕ равӕрдтой скъоладзаутӕ ӕмӕ профессионалон колледжты студенттӕ. Мадзал аразджытӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад «Национальное достояние России» программӕйы фӕлгӕты. Конкурс проводится с целью выявления способных, талантливых детей. Победители этого конкурса в дальнейшем у нас выезжают на всероссийские конкурсы, такие как «Национальное достояние России». Для деток более младшего возраста есть конкурс «Первые шаги в науке». Мӕ куысты хъысмӕт, ныхы фыст, ныхы дзуар бирӕ ныхӕстӕ ссардтам, кӕцытӕ почти ничи нал дзуры ахӕм ныхӕстӕ ӕмӕ в итоге опыт райсом.